si berta thepi arjui tha. Akejoi sang jangthu dali keron keplak pu ajoine ratatum thurpa. Bokolia Municipal Board atum sang puruyathe dali lapen inti akejoi pen keron pon along HAD Minister Sumrong Hang kachetong dun. Hem meke chodat ki sungbek abang pu MAC Prabhat Chandra Taro aphan kirap kachohang. Lockdown kangkir ason CD kurong tharve alongta towar kirang khapon. Piniada porphai cap apor pen Bokolia Municipal Board pen chepatir piponsi Bokolia Ward number 2 along sang Puruyathe dali lapen inti akejoi pen ron pon bangso along HAD Minister Sumrong Hang MBC Ram Singh Timung Hem Singh Teron Bokolia Municipal Board Chairman Maniki Inti P Ward Commissioner Bijoy Hanse Raju Terang Vidya Teron Mondol Pencenglok Kithegiding atum chetong dun si RDP dun Kidu kilak arat doan aphan unan pen raponji kadu kave aphanta hempen barnang nepusi HAD Minister Sumrong Hang kachuningri lapen pening be ajo porphai sirkep apor adon tin setame me chepa mepsi minute sirkep apor an milur ki kaidungji aphan solang doara aphanta chuningri pon pinpur me pini ward number 2 along rong kep araphan ron pon so chun de na pusi so bapa chetak hek jiephan kasi abang so lockdown na bang so program deng pon no lasi ili tum cherry chet nengi cherry pick nengi po bang kasi don bharat angkang long ta lapen bharat angkang ano ko dot karbiang long ta ili tum labang so lockdown mate kachileng lepin hem chedu rap nengi po pan ke so paun ede ji po pan si lasi labang so asang deng mang deng pon no lasi non labang so ning koi rai si lockdown ka kuri kidam ke bang cheleng lepin pen chuklem chodam dam de dam long lepin pen hem alo si dol pet nengi pusi bharat sarkar pen pachetak lo so pachetak pen ajoine si rada tum ta cooperate kuri dun lo cherap cherutu dun lo lasi kichu longle ki jun longle chuklem chodam adim ave ajoine si kichu ki jun ta tisu ka siksak doji laven chongdak chodam munire tum phanda buson si kireng abar sai ane om ke cholong ima pusi asi reson hai hoita free distribution ta korilo aso asayang deng kideng kono lasi nonele tum karbiang long angkang long ta free distribution of essential commodities abang so monron ponbom lo kedam tang jang mia chikloni phai ke thom arni baithalang sopen kilometer thongkep so se ka helo barim arong ame karjoi sing rong hang ahem koson penlone mecho detlo bangso porahut lockdown kang hap et ajoine kedam kewang kasik sak ajok hem me kecho akisung pen kerap kawe kasik sak asonsi do setame kisung det ajok alang litum ahin pen duar amla constituency MAC Prabhat Chandra Taro aphan tongsikot akerap kilong jiaphan si chuning ripon athe alang litum arideng along tangka kavedet mate thangnata aviajok kisung pensi chichak phrong lopusi alang litum news fast karbiang long along birtanang pali det pi adang lockdown kangkir kang habason si pini pregjam along kachileng atowar an kangkir dun ason si dipurong sopi along kedo rong khelan adung rong tharve arong along setame towar inghap dun et pinpur me towar kang hap he ajoine munit atum cheleng phun si theglong lasi lahai ma thadam si alang litum towar rang khadun lopusi ningje pon lockdown kipi laso lockdown bang di dakar nitum dakar khre ahin penitame nilitum hede kado kawe ratur pak kon sini tulah bang sorong tarbia towar arbiere nitum laso la rakhana ko ate ke nilitum thebang lo ke dam tang toni papen pinan tai di dak nitum la dipu karbeng long la lockdown kipi aphuthak radatum mane cerok to kawedet laso ke cerok to kawedet ke laso sini nitum thebang lo mane gari motor tame cedambang cedampun jebang pun lasi nilitum pini penke nitum darong thawe arar tumta cerok tok pen nitum la arbiare rongpurong ling abang so atwar nitum
rang khanang kok la ni tum la puthot pajing gang tu halo ni tum la rong thave lo si la ni tum te bakhet rong yang phong arat tum ta me thang rong rup adwari ador so rang khalo la si la bang so karang khapen la so covid-19 ke jok ji aphan ni tum ta ning thelo la si la bang so covid-19 ke song alogot ni tum ta District Disaster Management kerap kipi ateng pini dogmoka Municipal Board atum cerap cetodun si dogmoka Ward number 1 along akejoi pen edon along sanglin kep jangthu inti sabon heihui ron ke pajerpon bangso amayalo Magistrate ke Jimmy BDO Juli terangpi dogmoka Municipal Board Chairman Biren Singh teron atum pen chenglok Ward Commissioner atum cerap cetodun anparta pu wopong tokbi arong pen dekachang dealer atum pen setame edon along linprip hopho asang keron ke pachitang pon dogmoka pen long kiram teron news fast karbiang long coronavirus akeso avor kangnang bom ason theklong si patumi radiant manufacturers atom superintendents exist aphan Harokithom replicate cartoon hand sanitizer akera pajir bang solong Harokithom cartoon abang DC office aphan pajir lapen likep cartoons abang access aphan pajir popusi than pachini anparta karbianglong DSP Nahit Karishma Aridengsi SP office apartment P pajir pon poputa than nang pothai lo hadak khotkuti itum la exercise department pen hadak spirit distillery do si hadak pen si itman exercise pen si itum non hadak nang pothai la si fan ke bom haru thomlo ke dak itum exercise pen ke sikap lo bom sikap si dak pen si itum keron tu ko di sipan la keron na tutta la aso angri non malom akejoi pen sang dali keron kacetang tedet pu ajoine di pu ward number 1 angkang pur ke chodut bangso asang adali inut along lin pho lin kep ke pinangji adim non ke sang dali jangthu inti anta keron pachingbar bedet pu ajoine radatum thurpa kachini duna tengke sang ilin jangthu 100 gram mate 200 gram sonsi dali inti anta keron pachingbar bedet pu ajoksi radatum lapen komisioner angbong lamche pho abirta longdun Tikala pohano je rat pe nang ke hong hai la so abustu nang ke le la so por ni tum ki kom kilong o so jok si ni tum non chi pha nang kok lo je la so ka chi pha jok mane la bemar pa na ke hong hai si bang sarkar pa nang pi abustu la si ni tum kilong joy ke ji ma po so busu ni tum joy ke dalo la si non bang ke alam doi ko lo la so la mang ke ni le pang da gi po la mang ke la pohan lo je bang sarkar pa nang pi po alam la si la haya bustu dali puno jangthu puno ajat puno ni tum kilong kom o along pan ke 2 kg la long pan ke long le pin ason sini tum chi theklo la si non ka chi theklo nga pen pen te ni tum chilang no da ka son si dolo la si ili tum karbiang long pu bang na ke hong hai ko son ne ili tum ka therak bang ka fere pen chudeng dun lo la pen ni tum ke chera ka hisab manda lo la si non bang ke bang rada tum tanang pulo nang ke hong thona mani pusi nang khan sina cho khalo pusi non ni tum kolonia mani te tum na pulo la si ni tum tan chi hang lo ni bai de tum hani tum chi complain lo la si bai do bang pulo thik ase nang tum complain noi pulo ni tum chada dam lo angke la haya sang bang rat pe na ka hong hai la so sang pon anta bang patulap lo patulap ajoine pilo rada tum phanon ke pike pakom he ke pakom he ka joine non rada tum bang ade he ka tum phan na ho ke pi adim ke asang ka long olo thek long olo la si non ni tuma koloniang bong long nang pi bang ke non bang e kom he ai sab lo 1 kg ki do tum ta do lo ilin lini ki do tum ta do lo la si chi complain non bosi ni tum ke akithe tum han cho hang nang ko ka theke la pohan lo mone ile tum ki lu ka joini pen se lang tum nang chu ni ra pulote amuni da tum han ma hang lang de pen lam na ho ta alang wang si poisa na nang ron lo poisa na ke ron na joini pen ni tum longonde atum ta do lo la si lana da sang ke ni tum ji pathe ra kan de po tum ta do lo la si ke an de tum kilong de tum ta du piglo la da la si ni tum bang ke chi complain nang kok lo
Pinia berta lan si pajodiglo to methak me kardom.